Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya yang bahas tentang dunia berayaman. Kali ini saya akan membagi tips cara mengobati ayam yang terkena snot. Ini obatnya sangat mudah didapat teman-teman, dan ini bagus untuk pengobatan pertama untuk ayam yang terkena snot. Oke. Ini ayam saya teman-teman yang terkena snot baru tadi pagi. Dia malas makan dan tenggorokannya itu penuh dengan lendir. Oke, kita langsung obati. Obatnya yaitu jeruk nipis. Kita diamkan selama 2 menit. Ya. Dia mengeluarkan lendirnya teman-teman mengenai muka saya. Oke teman-teman, sekian dulu lendirnya mengenai muka saya. Oke, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.